Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы еиҵагылоу абиԥара рааӡараҿы атрадициа беиақәа амоуп. Ианакәызаалак аҵараиурҭаҟны ахшыҩзышьҭра ҷыда аман амилаҭтә культуреи аҭоурыхи рӡыргараҿы зџьабаа ду ауааԥсыра ирыдҳәалоу арыцхәқәа разгәаҭара. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра аламҭалаз, ари аҵараиурҭаҟны классцыԥхьаӡа уи ирҿиамҭақәеи инысымҩеи ирызкны ашкол ахьыныҩнало ацәыргақәҵа еиҿыркааит. Жәлар рпоет ииубилеи азгәаҭара хацыркын Баграт Шьынқәба изкыз авидеонҵамҭа ала. Шьарда аамҭа дыҟоуп ҳгәадура, ҳпоет, абри акәын ахәылԥаз ахшыҩҵак хада. Ус баша хыхь-хыхьлатәи ажәала мацара акәымкәа, апоет инысымҩа иаарԥшын ҟазара ҳаракыла иқәыргылаз асценкақәа рыла. Иҳәатәуп Баграт Шьынқәба ииубилеи иазкны ахәылԥазқәа шымҩаԥго, насгьы ишымҩаԥысуа араион егьырҭ ашколқәа рҟынгьы. Ашколцыԥхьаӡа, ақалақь ашколқәагьы, иара убас ақыҭақәа рҿгьы ҳахьрылоу, иахьгәаҳҭо зегьы рхатәы план рымоуп, уи аплан иақәныҟәаны еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥыргоит. Уи ахәыҷқәа ирнаҭоит ирацәаӡаны, уи ражәаҳәа арҭбаауеит, рдунеихәаԥшра, иара убасгьы еиҳа иазыҳаҵҳаҵуеит абри аԥсуа литература, уи агәыбылра шьҭырхуеит ахатәы бызшәа, ҳәарада, иара Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәагьы иаҳа гәыблыра ркуеит. Ахәылԥаз аиҿкаараҿы ирылдыршаз даара ирацәоуп арҵаҩцәа Марина Нанбаи Марина Џьыкырбеи. Урҭ иааидкыланы ари ашкол аҟны аус зуа арҵаҩцәа ирыбзоуроуп абраҟа иҭоу ахәыҷқәа аԥсышәа цқьала иахьцәажәо, ҳмилаҭтә литература ахь ирымоу абзиабара. Ашықәс ҳаҭалеижьҭеи Баграт Шьынқәба ииубилеи иазку аусумҭақәа рацәаны имҩаԥаҳгахьеит. Классцыԥхьаӡа акласс сааҭқәа мҩаԥыргахьеит. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа ирылхны асахьақәа ҭырхит, аҭӡы газеҭқәа классцыԥхьаӡа иҟарҵеит. Уажәы иааидкыланы азеиԥш Баграт Шьынқәба ииубилеи иазкны ахәылԥаз ҳаман. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, ииашаны ахәыҷқәа рбызшәа рбеиоит, рхатәы бызшәа абзиабара днарҵоит, рмилаҭтә хдырра знарҳауеит. Ирыԥхьалароуп зегьы Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа, урҭ иаҳдырҵо, иаҳаилдыркаауа рацәоуп. О, бара уа инеиуа бкофта шкәакәа зшәу, о, бара уа инеиуа бкофта шкәакәа зшәу, сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар аҽаӡәу? Арахь бааԥшы, иахцәыкамыз исҳәо бмаҳао. Сааҭки бжаки инареиҳаны ицоз ахәылԥаз убас еиҿкаан, амҵ ԥыруазар иуаҳаратәы азал аҟны аҭынчра. Ахәыҷқәа инарыгӡон жәлар рпоет иажәеинраалақәа ирылхыз ашәақәа, еиҭарҳәон урҭ риишьа шыҟалаз. Иазгәаҭатәуп ари ахәылԥаз ишалахәыз араион егьырҭ ашколқәа рнапхгаҩцәеи рырҵаҩцәеи. Гәдоуҭатәи актәи ашкол еиҿыркааз, аиҳабыра еиҿнакааз, ахәыҷқәа еиҿыркааз ахәылԥаз иахьа ҳалахәын. Ахәыҷқәа иахьа абра аҟыбаҩ бзиа аадырԥшит, ражәаҳәа цқьаны, ажәеинраала раԥхьашьоума, рықәгылашьоума, Баграт Шьынқәба дуӡӡа иажәеинраалақәа ирылхны, амузыка аԥҵаны ашәақәа роума, иахьа иаҳдырбаз даараӡа агәахәара ду ҳанаҭеит. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа иазгәаҭоуп ақалақь аҟны еиԥш, араион егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.